De moda el disco nuevo que vamos a dedicarle para usted en esta gran ocasión, algo que viene desde la casa productora de La Combinación del Sabor, de mi amigo Rafael Ruiz y de mi gran amigo El Charmín y la Pulquería allá en Los Ángeles, California. Vamos a bailar sabroso con este tema que va de estreno para que todo el mundo lo disfrute esta noche. Vamos a bailar con el sabor de Colombia este tema que se llama En los Montes de María. Sonido bello. En el ritmo, los nuevos de la casa productora de La Combinación del Sabor, allá en Los Ángeles, California. Voy apoyándote de corazón, Crazy Forever, la pequeña Leslie. Para el chico Edwin, princesita Mati. Palacios, princesita Jessie. Para Chino, la princesita Fanny, la princesita Renny. Méndez. Saludos para Melendal. Esta noche fue el maldito. Se llama En los Montes de María. Porque de toda tu iluminación, tú no necesitas una dinastía porque con tu voz, la ferrona, eres un chingón, una chingonería. Importante 312, Angelito Sorebe, Andy la niña Michelle, Masterboy, la Pulguita Miguelito, sus carnalitos López 312, el Copete Santa María 53, el Chilus, para Yuchis, Ataques que Puma, la gran familia poblana. Vamos a bailar. En los Montes de María. En los Montes de María. ¿Qué cosa? Esto sucedió, señores. El caballo la. ¿Qué cosa? Para los osos polares. Ya no se lo gana. El Mope 312 dijo. Lo cool que forever. Fuerza el nuevo Lucas. El Setes. El Puma Puro Inmortal 312. Miguelitos Cruz. Payasitos Locos Niños y Morel. Viva Fantasma. Pequeña Dulce. Naomi. Venga ya. Sabor. En los Montes de María. Especial para el famoso Loco Fan, un sonoro especial para mi amiga la pequeña princesita Alma, de parte de Crazy Forever y todos los chicos, para el chico Edwin que nos están acompañando. Vamos a continuar esta noche en la pantalla de videos.